Le vieil homme marchait lentement sur le trottoir, traînant un sac poubelle derrière lui. Personne ne se doutait qu'il était sur le point de tenter l'un des plus audacieux vols de sa carrière. Alors qu'il atteignait le point de dépôt, il fut soudainement encerclé par un gang armé jusqu'aux dents. Calme, il leva la main comme s'il cherchait à montrer ses papiers. Mais sa main appuya subtilement sur un bouton rouge à sa ceinture. En une fraction de seconde, un liquide rouge jaillit de ses chaussures. L'instant suivant, il disparut dans une volute de fumée. Ce vieil homme, connu dans les milieux criminels sous le nom de fantôme, n'était pas là pour les ordures. Sa véritable cible se trouvait dans le bâtiment juste en face, un diamant d'une valeur inestimable, gardé par les hommes du gang le plus dangereux de la région. Pour approcher sa cible, il avait peint tout son corps en blanc et s'était discrètement glissé parmi un groupe de statues dans le hall. Son camouflage était si parfait que seuls des yeux dorés auraient pu le repérer. À l'ombre, Fantôme ouvrit silencieusement un vieux livre qui n'était en réalité qu'un terminal de commande. Une voiture noire surgit alors au loin, se déplaçant sans bruit sur le bitume. Télécommandée, elle contourna la vigilance des hommes du gang et s'approcha lentement du bâtiment. Une fois à portée, elle libéra un petit robot rampant qui escalada prudemment les murs jusqu'à une grille de ventilation. Pendant ce temps, Fantôme restait figé, immobile parmi les statues, pendant que le robot, guidé par sa main experte, progressait vers le diamant. Il utilisa un projecteur miniature pour créer une fausse ombre et détourner l'attention. Déguisé ensuite en simple agent d'entretien, il s'avança en traînant son balai, jouant la comédie à la perfection. Quand un membre du gang s'approcha, il s'arrêta net, baissa les yeux comme s'il cherchait quelque chose au sol, puis reprit sa route vers une plaque d'égout qu'il souleva sans bruit. C'est à ce moment que tout a basculé. Alors que personne ne s'en doutait, un bruit sourd résonna et,